scooty kachingkoi pen ajok inut abangphu ahiring tangrak pen areng ahu keso. Pini niphai tarik nerkep arni Longle Langparpan Vareng Milik arong along chainong kangbo alam ke keklang. Non birta angton pen arjuponsi nang. Kedamtang niphai throksi 2023 arni 11 nong Langpher ahavar Volongkom Aji along Paradisa pen Rongnagar Volongkom Aji ahithi pen kahelo kilometer 6 anbak doji inut Kamlisar Alsari agari number AS09G3405 pusi pangthekpon. Arong amen lake Langhin PS Dokmoka pusi police atum pen nangthan pachinidun. Kachingkoivek abangphu Kamlisar Alsari abangphu non amat ke Bokulia 30 Dadet alongsi selangpon bomlang. Police atum pen nangkethandun ateng ke kachingkoivek abangphu Kamlisar Alsari arta 45 non amat ahem atum aphan birta pale do pusi nangthandun. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Pini niphai tarik nerkep arni Langparpan Vareng Milik arong along chainong kangbo alam ke keklang. Kangbovek ahemphu Khiram Killing pen nangkapachinidun ke lapu henlo, hidi alongsi kekok. Kekok adim along pensi avedet pusi nangpachinidunlo. Tebok terai ke penang an chirilo, ni throksi bak dolo, chiri ta chetheklongledetlo. Bangjok le theklong sita nangpachinivek tha, lapen komane jongsi kekok adim along pen kepon dokok pusita kanghu achainong chinidun pusita nangcherapdunvek tha pusi pachinilo. Achainong ejon abangke ake-ik, ejon abangke ake-er pusi nangpachini. Nelitum ta keduk thektik pensi chainong kachenam. Non apor ke ajakong kecholong apor nangkangbopi ke ningdukpik pusi nangpachinidun. Lasi bangjok le pon pusita lapen kejor ahut thekdunlong pusita nangpachinivek tha pusi choningripon. Contact number 9365409663. Lahenlo, honthe dam meme aningkanvang ta tebok terai lason kangbo do-o si local amonit atum ta kanghu along kachelangdun abang doma pusi honthe dam meme. Lasi bangjok le kanghu achainong thekdunlong abang aling sita nangpachinivek tha pusi pachini lethotlo. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Pherangke aphan choro parpiklo, lapen neli nangtum aphan pachini kangtung abang lelo, ladak tangki kepangreng achainong abang dak neli pen masi jok lalo, lasi komane abang si theklong duk tangte neliphan pachini pasi chiningrilo. Pen neli men abangke Kiram Killing, lapen neli rong ke dak Langparpan Rongkemi. Lasi achainong a-color abangke ejon abangke ake-ik lapen ejon abangke ake-er. Lasi mane abang si theklong abang duk tangte kekok pen neliphan pachini pasi chiningrilo. Lapen neli contact number ladak nangpidetpo, neli contact number abangke 9365409663. Labangso contact number along nangpachini pasi neli ahin chiningrilo lapen nangtum jongsi labangso achai theklonglok pen kok chek pulo tangte neliphan nangpachinilo, pen neli ning kangsam pen nanglitum aphan kepiji aphan neli chesik dolo. Anilo, kardom. Kedamtang There throksi arni adap porphai 10 pen Diphu Club along cheque distribution ceremony under Chief Minister Relief Fund for Education and Medical Purpose ajaimek kepadopon. Lasonsi Minister Relief Fund kepanongpon lake kedukdet ahemtun atum aphansi panong piponlo. Tangka kadure chet kacharlibom a-osomar atum aphan lapen se kachelang movedet ahemtun aphansi pipajirpon-iklo. Pini kipipon lake MLA Bidya Sing Engleng 19 Diphu LAC angkangsi pipajirpon pangchenglo. Lapen kadokave bang 700 adung arai abangphu atum aphan pini cheque piponlo pusi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen than pachinipon. Lapen cheque pusitame CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pensi pipajirpon. Lasonsi pini cheque distribution ceremony ajaimek along bang 3000 sose armung chetongsi mesen pen pachunponlo. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. আজি ডিফু বিধানসভা সমষ্টিত এলেকা chief minister relief ফাণ্ডৰ জৰিয়তে আমাৰ স্থানীয় বিধায়ক সন্মানীয় বিদ্যা সিং উলেং ডাঙৰীয়াই যিবিলাকৰ টকা পইচা অভাৱ ট্ৰিটমেণ্টৰ কাৰণে, তেওঁলোকৰ কাৰণে একালীন সাহায্য 20,000ৰ পৰা আৰম্ভ কৰি 5,000লৈকে তেখেতে সহায় কৰিছে। আৰু যিবিলাক ষ্টুডেণ্ট, তেওঁলোকৰ টকা পইচা অভাৱ, BPL family, তেওঁলোকৰ কাৰণে 5,000ৰ পৰা আৰম্ভ কৰি একালীন সাহায্য তেখেত আজি প্ৰায় 800 ওচৰা ওচৰি তেখেতে দিয়া হৈছে। এনেধৰণৰ প্ৰত্যেক বছৰত তেখেতে দিব। মাননীয় চিফ মিনিষ্টাৰৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰিহে এইবিলাকত দি আহিব। আৰু মই আপোনালোকৰ চেনেলৰ জৰিয়তে ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া এটা ঘোষণা কৰিছে যে যিবিলাকৰ ৰেচন কাৰ্ড আছে, তেওঁলোকৰ ৰেচন কাৰ্ডটো থাকিবই লাগিব। আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে 1,26,000ৰ ৰেচন কাৰ্ড বিনামূলীয়া ফৰ্ম দিয়া হৈছে। আৰু যিবিলাকৰ ৰেচন কাৰ্ড পাব, তেওঁলোকে আয়ুষ্মান ভাৰত কাৰ্ডতো তেওঁলোকে একেলগে পাব বুলি কৈছে। আয়ুষ্মান ভাৰত কাৰ্ড যদি পায়, নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে বছৰত ভাৰতৰ যিকোনো হস্পিটেলত বিনামূলীয়া ট্ৰিটমেণ্টৰ কাৰণে 5 লাখলৈকে বছৰৰ সেই সুবিধা দিয়া হৈছে। এনেধৰণৰ কাৰ্বি আংলঙত আমি যিবিলাকৰ দুখীয়া দৰিদ্ৰ সীমা ৰেখা পৰিয়ালবিলাকৰ, যিবিলাকৰ BPL ফেমিলিবিলাকৰ কাৰণে আমি এটা চিন্তা চৰ্চা কৰিছোঁ। মই মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া তেখেতক কাৰ্বি আংলং ৰাইজক ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু লগতে ইয়াত স্থানীয় বিধায়ক, small scale industry কৰ্প'ৰেশ্যনৰ চেয়াৰমেন অধ্যক্ষ সন্মানীয় ইংলেং ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ দিছোঁ। ছাৰ, আজি অকল ডিফু সমষ্টিৰ কাৰণে দিয়া হৈছে নে? অকল ডিফু সমষ্টি যোৱা কাৰণে।